Assalamu alaikum bamba banko molu ntelem albadi ma ke ba sabale Helsinki Finland ngali konton momo atola na jamun dan senewala kana drong kon dalta kala nyame wati ni wati kanyo konton salam la kanyo tento kanyo jay kataku wala liye menkente na tol be kafringo nyola kaje ko foto nya si sabatin na banko kan Gambia bi fanang nata o kif sifa kilingol la drong kali hakilol bulandi ko ntollem ngani kilingoti andu nado ko men ngadati mo kiling kono akana muru ko makatun tonya ben tollebulu ninga nyonyi nin ka menketa wala UDP ko liya katale nyim banko yakele andu yo tonya la sabatindi UDP le ganyeta nin atara kontata tonya silola bar nyimma sakudda jawo me yalon ko yetapale ya balu leke ni wato kono patio binale kawo dalilolu itandalla ko muni atinan ko nyim mansakunda jawba yefere jawba city yetapale yake menne manke Africa banku kan kotol yake nyame wolom nyinti ko yetapale yake ka number of register voters register me yalon ko Gambia la moma wosi andum bar yake nyame yemol le register sinya burtuto me yalon ko dalil kol fintita aketa nyamen andum registration masingo abenyunu bulunu me yalon ko yelondi dulalu tombe damenu proof laliye itate yemol register je adiate nyamen menno keta luntanguluti wo fanambe proof tale bari nyimmu kumandingol lati wo kuol kono UDP fambe fintilale ni lokun nala kono kawo kuol fasarali ko dalili jumal le kan ye kiti kosi ko nyin kiti nyin carte fayo mankeku anda be mu dalila ko lati fer tembo men nan nataje ko biringin kiti kosita ay sini masakunda kama ibe idabaja ye muru muneke inata muru kabambu nyoko makaje ko nyuniye saratolu men sambana ninga nyin landi kiti nyati ngola nakoro bale bije katum be malula o ko la carte fayo betinyala inata dembe asana jallo fe kab a hakilo tinya ko ninyin keta banko sitinya woto kana so nyin kiti e kumande kanadun kake ta kiti bungoto wo fanan nata bara wala katum alimaje dalilolu kono ko nyin fulolu be nyin karafulo be ka foko UDP e kumol mem fo bank e mawo fode e ka mem fo wala biral be application o safela pour ka nyin kiti ko si ha anyanta dambaro kalamtan le baral man na kalamtan wo dalilo ka nyin kiti man nyanna nala kadun kiti bungo kono bari man dalilolu imam femma woluto ko UDP e dalilolu mem fo e ka fole dora alman kayto dundiku woto nganyim bayle nyin kiti man nyanna nala jang kotanke ali la moy nyin ko molade ngayin kitiye bayla manyane na la jang kotanke bari ay kitiye ko si dalilol men ne ma wol fode e ka fayne ko ha ko men biribi ne silo men tana asilo amam fenke so wo dalilo kam bari ay men nu landi nyaabe wolle man kuma fol aliyamere ko monin to nyaata taliban aliyamere wolem demokrasi ti ban kabrin Gambia independent o sota nimbi tema duniya fango be konon kala moy kibarol menna man sanana man soto ka foko kabanko karobe kosi ko tele o be win wonena man soto aka kele ko opposition of fananka stronghold soto bar ñunu bulol tambite bulu su ñaaro me yake ya nyapin kanto kele bulo tambite bulu andu wobe ko re fangola ngamira wo koyoto al fanga ya jele ko imaje ay man sakunda lo ko memu temporal man sakundati al nene amoy min tole bring Gambia independent soto woka soto nin kude ta ba keta banko kan waran koro ba keta man sakunda ni afota la man sakunda la isafo ko alinga temporal government nolo adam barode ay wota man seyu tan dala ko kuol man tar takuka imaje akay temporal government ne lo woto temporal man sayale be adama baro fanam bulu kata malla fangola alon ne men keta manyen nakela alon na abuka ke wonyama woto nyinu be mu CDR kullete kaje ko Gambia dingolu de wol nyanta men kele yo woleke bari yuniye suñar sangara ballek kaluntangoluta ke register dula jamaluto anim banku dingo dolu men yalon ko e carte fay dula jamaluto signa burtuto mo kilingo asi carte fay signa jama wol be jetale ando profol be loren bari nkana du wol to bake patie fangbe wodula dol explain na lienne bawo rali babina kela me yalon ko momo be duniya dawda Gambia ikngotili worali to wolunal be kumol moyla mennu keta
wo fanambe soto la bi kontondiro be kering albe UDP la alfalu jele binali walin ni wato kono pour ka kontondiro di ko aliye katakuwo men ka jetale aliye carte fayla kal janta fayla nyamen executive fanambe la do kuwalale ali jiki ko to nyale be laban bari menketa aketa nyamen wallahi internatol be jamala kala mutawto mbenga lon nako ñun yeddingol lef register banko kan tembo men isa munta yembe sondo mo sitile iko carte ke se wuli keme kononto wala be Gambia almost 1 million wasi keno nyaadil banko men dingol man tambi 1.5 million woli be keno la nyaadile ko almost 1 million fo banko be mu ke ba doronete bam dindinte o banko ka andum banko jikoto dinno wala ka siya ke ba je baba ke fangode je barin tolla Gambia banko wolnata wala yele mandinya ko ce bala siya bata dindingote obe keno la nyaadi bari inata tapale ya bake kamo do register sinya burtuto me atinna nawo namba seleta masigol tarte bulu ikamennu tay ke fansung register kala wol be ko ital CDR ko yol beje andu ñunu bebe larin kitiyel kono la ngadam tanne faliye doli bije mennu sembo wartawte ñunu yesu ñaarol menke bar ko nga faliye ñaman albina moy la UDP la executive of fonglale dalilol membe bul ñunu balantine dalilol leta kitiye ñatilon e kana itandin nako hani kabi tolle ñin carte me ya fay mam molu je mennu koy carte fay lungo lume ko baro winta nte molu menje mennu be wura silo kan abekata luntangol ambe mu jinenka senegalinka nakorda dato mennu nataje ilote ikobe nafla ko jin lankilin koy buloya ma buwe finti buloya ma moye bu fangala nko alin flako mal ya jube mbuka kankote moje namanka senegalinka kangote anin jinenka kan nko nimmen ngalampo fang koy nimmen singo tambita janne isi buwoning nta nga foy nko alin stepo men kay meta mo bulo nyim madroy isi bu fangala sai nkiling item bari be munekela banko memman imanke banko dingomenti imambo dulamento isina muriye kangolon di woto bang momo na banko kan alinga fero ke bang ngalong na banko e poli membe jen kakasin kambulo la nyokan ka foko jumale be mbola jallo ya dabo mu ke kilinde konta mu ke kilinti nyame mole mati konta mot nya na banku diya na la banku diye manyo dam fen nambe mu Gambia dingol let woto kuwa dole bi jem fangol le subo bono alin kana so luntongol ye carte fay blalto alin kana so ni be register la mya kalamuta bar na carte fay blal alin kana so singolo je way alin example yi dunia moli be kawal ke la right fight ka banko la right londe mune batinna molu kane ke dake na carte fayolto men yalon ko ni man nyoso to fenna fo kayra nin kayra ibe siriya ni be kanyanta ko be to ngemuta kon ni be muslime bar wol kono fango moli bi je men yalon ko wol bu ka sonna fango ni e futu ni dingol menta hanni e wulu Gambele ibitela bankol le kay murje te futundina e jongol yena ware ni menno ka kankene of ni tol fango suulata musole bitawol leto yetawol futu nanje ye sambane ta sonna niye nyami o mo si fay nyanta o kele isi nyoti la banko kan ne bam foka kangodi wala foka la banko kangodi ala bi nim mo betana Guinea Conakry o kake Gambia dingol to automatically nim mo betana Senegal o kake Gambia dingol to automatically fo Gambia din kake wala banko ka wala nyama ba mbesirin kam bulola nyokan because of political interest ko one person prouve que president note o dalilo kan mbe nabanko burukala nin fenna me alon ko mbe fanka saraka fo nyine mu Gambia kutote bang laftamen nyine mu Gambia ti bang men lahido ngatan na alfali bulu ko yeka Gambia kendote sotono la Gambia dingol la kato koma Gambia dingol lebe wulila ye la right fight ala proof nyin carte fawto men kana même député carte fawto ko suñarole keta ngabole maje na député lu be keta UDP député na laftala wala be kala kato atolle siata atolle mu Gambian kolti andu Gambian kolle nyanta carte fayla bar din dolu lata kan tapale ya silola andu ya kenin tapale ya silola alla sembobe busalla alla jamasi busalla ko ya busalla nyamen nyin carte fawo men tambita alin kana so mole jutunna nga jutum fangola munan nambe jutulam fangola muna nambe sonna na Gambia be tinyalan tol mam fen sota na man ko Gambia dulatem bulu na man ko Gambia o Gambia tol si wasuno wala o da malam Gambia tinga men soto
mune batin nan bembulo lala nyokan kaje ko o Gambia ina tinya alin kana so wala way alin kana so nga fonna Gambia kato man fen soto na man ko Gambia ti o Gambia man fen soto na man ken tolti wala na e wulunda kono ala Gambian dion mbadin Gambian ko Gambia de atola ta minna o mun tollet wala yatinna aketa Gambia woto Gambia la kanona la tanko anabe kalamenti ngamira o mali be kumpa birin carte fayo botala aliye taman seri jawolu mengi birin firi fenda la fato birin kuran kuntoto jiela mankoto lopitano la kolealu silolu latinya anim fensi fa jama ngamira o mali taman seri kendel tiko nyim maralo men nganyati ngi adama baro maralo kolea doron nemu anillahi ditinya afele bi julo bebe kufanding men diate bakela wal fanan ko sawonte man sakunda ka budgeto ledde da mennu tebulu kanamuru ko froseto pion sunyaro to ibe fengol dala fala juloli e dumala wal fanan be tala fala munana na tarako abuka ko nyama munana man sakunda abuka ta nyapi julol kanko wota kala ja barniaje buka keno itolle alo e menke itolle alo membe duma naban ko soto fengona na fulo hayna abebe tinyanna abebe dunna kasaro kono naban ko fele isan soli be sinna blato manku kala mutaje nyimma sakundala bojetol kadun dame anika kenyamen kodol men kadum banko kan abebe tinyala Gambia corruption o mobuko fo kotanke katum mobuka mo mala banko bekata corruption ote banko corruption o manke je fenti na manke ko adamala bije say moda fang buko fo katum man sabukaf say mune bekerin na banko kan nyine mu Gambia kutoti bang Gambia men tol nga aketa bang nyine mu Gambia kutoti bang tol lafta Gambia sifa men na bang banko kan afele bi setani bakata ngo yowala kupempeng ka sambanam banko kan wandi banko fulo dingol wol kane ka kelo kete la banko kan wandi banko mol kane tala banko ka wol ko kela banko fengol kan tawot fo ya tol invade le ba kam taw banko nyapital kan ne ba sa wolel mal tol ti bang wolel ya tol ta bang munan ne la boda to e manta loje yela yirol kanta aka kewole nyama banko beto nin ko presono bal tema alla moliye loja wala moliye loja ali kantaro ke fonga ala agrita men nako banko fulo manyen nasola nyine mu luwat nyine ka ke banko be kam mol mem banko be mem independent state bar banko do molu kana wol ka duite la banko kan e katara fonga nyine la je ni benje nadiate ikoy ko nyim muntalti abe safari yiri jumale balako Casamance yiro Gambia yiro Senegal yiro ko be safari yiri jumale bal ye yiro tara mola banko kono ay kanana hanna bote ba ay duwo banko ke ka fo ngay suutele ñi mun na yirolte wo be keno la ñaabi Gambian ko la betu la ñine kono bang fo ñine kata num bang dulalu to bang fo ñine ka ke dulalu to bang akamunda Senegal marta Gambia la ngam fan commande independent state afele bi fo ñin koli be bata men kono fo ñi dingol dolu woli borte la satel la fente fo kidi fayo ni setano ni Senegal sojaro men drombe ñapi kawo erial fo Gambia sorjarol mu nekata wala fo Gambia dingol wolte fango kantano la ba bar ñimbe man sakunda man sabembe ñaato ala kala mutabaliya anin aka kuoli ke ñamen ñin tek siloti me yalon ko wala ñanta kala banko maranya siloti ali nga pare way ngalo way ngato ñaaf ali nga pare ngalo way ngato ñaafasa ali nga pare ngalo way ngana banko kanta ntollem Gambian ko luti ni tol be ka furgo ñola menu mu NPP Gambia dingolti man fi seet ni be kam banko kan bari itol fana man fi seantol fananti de mbe Gambia luwa kilingol koto ali nga fero ke luwa e sabati ayelo ko anyanta lola ñame alin kana so modol kana ike fanke banko dindol kanko to lef samanteyata abebe to lebu mobe yalon ne ko kuriya maralol be adam barola masakunda ko mobe yalon ne ko adam baro mam masakunda fango fahamu ama long akake ñame andu atalon no la because alo wato fango ya dan mune batinna mbetula ngambulo la nyokan kamira ko jikobe jele nyim masakunda ben kanadla iben kanadle ben sambala mi ikam samba ko ro men kam fali majeba carte fayola nimbitema ku kolen doron fenda kolen kuran kuntu ji kuntu l'hôpital tinya banku dingol be sela na fele ye dingol ki ye immigration official ki sannin sign carte fawnin sign tema Italy dun taje ibe banko dingol talake IDF ke be murundi nan Gambia kono ni wato ko nal be deportation da mala moyl ni botaje bita jamani kadum banku dol fanan kan holan nin bla dol momo bulo ba ko to idingo man kayto so alon ko abe silo kanana kana nga fali en kabrim bi mansi
amanya na motaren bar yemen promise a fele wulte bitake kan Aissatou Touré wo tata jela ko do ko te banna Gambia fondin kelu hamole ma wore be borte na ta sijali murundina wol ko jarama ye kodo dile e abule la jubo ko de nanata Gambian kolu nyinta talin tide ko baroka talin fale nyamen ala talin konkoron kos wala sita nyinta man salin ti baroka mennu fa banku do ko onta man salin banku do ko man kan talin kerole men nyanta kala physically mentally anu nyanta able la kake banko e ka do ku wala nyam bari ndiamuta ntem fonyola wallahi ntem fonyola mbitami muna nam bem fonyola ni munna bankol ntenna banko tula je doli yatinya hanning dolle be balanding tonya bali akan watati nanga murukoma nte Gambia nte sorendala mbitanya to lentita koma andun tonyale be labanna andu wole be kala fana momo be jikirim fengo fena lonko ate labanna tonya doron ne be labanna Gambia be kala Gambian kol damale tati Gambia be kala Gambia dingol damala Gambia ti andu wole be sotola nimme fengo jikindi je ku ko la ta sotola atol luntangul mbe dam ya maro dilal atol men yal fengo jikindi ko soma Gambia le baliye mente mo kote alibe kuma kensen folla alibe kuma furim folla alibe jiki kensen la ta sotonola wallahi ali dangal dandula dani man tana soto bar momo man dey dandule ta fulanjanna momo man dey dandula ita fulanjanna dang dame muyat dang idandula mole muti ko momuntu nyame lunta ya sototale lunta yanta joyati lunta ya manka fenti meme ya lonko isaf ko nyanta lunta jela ko telefisiata bari lunta ya fanena ne soto kadan damen ali fatan na man sa silotola ali ye Cairo le je Gambia wala ali sija ali o Cairo support ali ye bo al dal bon na carte fa lunta mbuka carte fay wadde bankuto ali dey nganna man sa tombo ali dey nga tombo ka diata nyame ali si alla Cairo kan ali ye kordal men so mati na kalmu Gambia dingol le ngali lonne wallahi billahi momo e nyin kolu tinya ita fala moy ko tan ka soma ngonto lebe Gambia ye kango soto ya ye kuo beke ya wo man kanye fe ko wandi afane yake ko telafta kala nyame atakala Gambia banko kan nali be jikiri wala kal fongo jikindi ku ken sangol imagine nako param jumala kay ali saba bodat alal hakilito al Gambia tenko nyininka al sula Gambia tenko wala mun tol natol be la Cairo ali business ol be dominate man tous kala man jaw yakala mbuka na palla marchandise kan je wo man kanya fo sal kaytan na tolunte fenti antolunte fenti mune siya nin tolunte fenti imam menke no Guinée imam menke no Sénégal man sakunda Maroc isina fo be o makato bayla Gambia le ba fon tolle mo furingot al kambenta walla al kambenta ku furin walla al kambenta kuma kensan walla atakela al beji kirina barata kala bi al fiabe kala barata sotola Gambia be kala Gambia doronnati Gambia digon la Gambia barata keno la wandi molu la Gambia fo dol ka fo do hida dajela fi ken momut fi do hida dajela wallahi musoya fonye na musoye badal bara ata fulanja na birayof wo mu musolti fat sen sabali musoya faye badal akaye fi do hida dajela akaye baro lay lifin barata tew fulanjan ala nyininka bari Gambien dingolu nsi danjal fo wato do bari alinga feroke nga Gambia kendo londi ntolla Gambia men nsi sapu wala soma kama mbela tine kama wat fo wati do ala baraka bake. Assalamu alaikum bamba banko molu ntelem albadi make ba sabale Helsinki Finland ngali konton momo atola na jamundan Senegal kana drong kon dalta kala nyame wati ni wati kanyo konton salam la kanyo tento kanyo jay kataku wala liye menkente na tolbe ka fringo nyola kaje ko foto nyasi sabatin na banko kan Gambia bi fanang nata o kif sifa kilingo la drong kali hakilol bulandi ko ntollem ngani kilingoti andu nado ko men ngadati mo kiling kono akana muru ko makatun tonya ben tollebulu ninga nyonyi ninka menketa wala UDP ko liya katale nyimbanko yachele andu yo tonya la sabatindi UDP le ganyeta ning atara kontata tonya silol bar nyimman sakudda jawo me yalon ko yetta pale ya baluleke
ni wato kono patio binale kawo dalilo lu itandalla ko muni ati nan ko nyim mansakunda jawba ye fere jawba city ye tapale yake menne manke Africa banku kan ko tol yake nyame wolom nyinti ko ye tapale yake ka number of register voters register me ya lon ko Gambia la moma wosi andum bar yake nyame ye mo le register sinya burututo me ya lon ko dalil ko le fintita aketa nyame andum registration masingo abenyunu bulunun me ya lon ko ye londi dulalu tombe damenu proof laliye itata yemo register di adiate nyamen menno keta luntangoluti wo fanambe proof tale bari nyimmu kumandingol lati wo kuwol kono UDP fambe fintilale ni lokun nala kono kawo kuwol fasarali ye ko dalili jumal le kan ye kiti ko ko nyin kiti nyin carte fayo mankeku anda be mu dalila ko lati fer tembo men nan nataje ko biringin kiti ko sita ay sini masakunda kama ibe idabaja ye muro muneke inata muru kabambu nyoko makaje ko nyuni saratoli men sambana ninga nyin landi kiti nyati ngola nakoro bale bije katum be malula o ko la carte fayo be tinyala inata dende asana jallo fe kab a hakilo tinya ko ninyin keta banko sitinya woto kana so nyin kiti e kumande kanadun kake ta kiti bungoto wo fanan nata bara wala katum alimaje dalilol kono ko nyin fulol be nyin kara fulo be ka foko UDP e kumol mem fo bank e mawo fode e ka mem fo lam biral be application o safela pour ka nyin kiti ko si ha anyanta dambaro kalamtan le baral man na kalamtan wo dalilo ka nyin kiti man nyanna nala kadun kiti bungo kono bari man dalilol imam femma woluto ko UDP e dalilol mem fo e ka fole dora alman kayto dundiku woto nganyim bayle nyin kiti man nyanna nala jang kotanke ali la moy nyin ko molade ngayin kiti bayla man nyanna nala jang kotanke bari ay kiti ko si dalilol men ne ma wol fode e ka fayne ko ha ko men biribi ne silo men tana asilo amam fenke so wo dalilo kam bari ay men nu landi nyaabe wolle man kuma fol aliyamira ko monin to nyaata taliban aliyamira wolam democracy ti ban kabrin Gambia independent o soto nimbi tema dunia fango be konon kala moy kibarol menna man sanana man soto ka foko kabanko karobe kosi ko tele o be win wonena man soto aka kele ko opposition o fananka stronghold soto bar ñunu bulol tambite bulu su ñaaro me yake ya nyapin kanto kele bulo tambite bulu andu wobe ko ri fangola ngamira wo koyoto al fango ya jele ko imaje ay man sakunda lo ko memu temporal man sakundati al nene amoy min tole bring Gambia e independent o soto woka soto nin kude ta ba keta banko kan waran koro ba keta man sakunda ni afota la man sakunda la isafo ko alinga temporal government nolo adam barode ay wota man seyu tan dala ko kuol man tar takuka imaje akay temporal government ne lo woto temporal man sayale be adama baro fanan bulu kata malla fangola alon ne men keta manyen nakela alon na abuka ke wonyama woto ñunu be mu CDR kullete kaje ko Gambia dingolu de wol nyanta men kele yo woleke bar ñunu ye suñar sangara balleke kalluntangolu ta ke register dula jamalu to anim banku dingo dolu men yalon ko e carte fay dula jamalu to signa burtuto mo kilingo asi carte fay signa jama wol be jetale andu proof wol be loren bari nkana du wol to bake patie fang be wodula dol explain na lienne bawo rali babina kela me yalon ko momo be dunia dawda Gambia ikngotili worali to wolun nalbe kumolu moyla minnu keta wo fanambe sotala bi kontondiro be kering albe UDP la alfalu jele binali walin ni wato kono pour ka kontondiro di ko aliye katakuwo men ka jetale aliye carte fayla kal janta fayla nyamen executive fanambe la doku wala le ali jiki ko to nyaale be laban bari men keta aketa nyamen wallahi mtena tolbe jamala kala mutawto mbenga lon nako ñun yeddingol lef register banko kan tembo men isa munta yembe sondomo sitile iko carte kese wuli keme kononto wala be Gambia almost 1 million wasi keno nyaade banko men dingol man tambi 1.5 million woli be keno la nyaadi le ko almost 1 million fo banko be mu ke ba doronete bam dindinte o banko ka andum banko jikoto dinni wala ka siya ke baat je baba ke fangode je
bari tolla Gambia banko wol nata wala yele mandinya ko cebala siya bata dindingote wobe keno la nyadi bari inata tapale ya bake kamo do register sinya burtuto me atinna nawo namba seleta masigol tarte bulu ikamennu tay ke fansung register kala wol be ko ital CDR ko yol beje andu ñunu bebe laaren kitiyel kono la ngadam tan ne faliye doli bi je mennu sembo warto to ñunu yesu ñaarol menke bar ko nga faliye ñamang albina moy la UDP la executive of fonglale dalilol membe bulu ñunu balantine dalilol leta kitiyo ñatilon e kana itandin nako hani kabi tolle ñin carte me ya fay mam molu je mennu koy carte fay lungo lume ko baro winta nte molu menje menni be wura silo kan abe keta luntangol ambe mu jinenka senegalinka nakorda dato mennu nataje ilote ikobe nafla ko jinlan kilin ko e buloya ma buwe finti buloya ma moye bu fangala nko alin fla ko mal ya jube mbuka kankote moje namanka senegalinka kangote anin jinenka kan nko nimmen ngalam po fang ko nimmen singo tambita janne isi buwoning nta nga foy nko alin stepo men kay meta mo bulo nyim madroy isi bu fangala sai killing item bari be munekela banko memman imanke banko dingomenti imambo dulamento isina muriye kangolon di woto bang momo na banko kan alinga fero ke bangalong na banko e poli membe jen kakasin kambulo la nyokan ka foko jumale be mbola jallo ya dabo mu ke kilinde konta mu ke kilinti nyame mole mati konta mot nya na banku di yana la banku di e manyo dam fen nambe mu Gambia dingollet woto kuwa dole bi jem fangol le subo bono alin kana so luntangol le carte fay blal alin kana so ni be register la ma kalamuta bar na carte fay blal alin kana so singolo je way alin example dunia moli be kawal ke la right fight ka banko la right londe mune batinna molu kane ke dake na carte fayolto men yalon ko ni ma nyoso to fenna fo kayra nin kayra ibe siriya ni be kanyanta ko be to ngemuta kon ni be muslime bar wolu kono fango molu bi je men yalon ko wolu bu ka sonna fango ni e futu ni dingol menta hanni e wulu Gambele ibitela bankol le kay murje te futundina e dongol yenam ware ni menno ka kankelen of ni tol fango sulata musole bitawol leto yetawol futu nanje ye sambane ta sonna niye nyami o mo si fay nyantaw kele isi nyoti la banko kanne bam foka kangodi wala foka la banko kangodi ala bi nim mo betana Guinea Conakry o kake Gambia dingol to automatically nim mo betana Senegal o kake Gambia dingol to automatically fo Gambia din kake wala banko ka wala nyama ba mbesirin kam bulola nyokan because of political interest ko one person prouve que president note o dalilo kan mbe nabanko burukala nin fenna me alon ko mbe fanka saraka fo nyine mu Gambia kutote bang laftamen nyine mu Gambia ti bang men lahido ngata na alfali bulu ko yeka Gambia kendota sotono la Gambia dingol la kato koma Gambia dingol lebe wulila yela right fight ala proof nyin carte fawto men kana même député carte fawto ko suñaro le keta ngabole maje na député lu be keta UDP député nali laftala wala be kala kato atolle siata atolle mu Gambian kolti andu Gambian kolle nyanta carte fayla bardin dolu lata kan tapale ya silola andu ya kenin tapale ya silola alla sembobe busalla alla jamasi busalla ko ya busalla nyamen nyin carte fawo men tambita alin kana so mole jutunna nga jutum fangola muna nambe jutulam fangola muna nambe sonna na Gambia be tinyalan tol mam fen sota na man ko Gambia dulatem bulu na man ko Gambia o Gambian tol si wasuno walla woda malam Gambia tinga men soto mune bati nambe mbulo lala nyokan kaje ko o Gambia ina tinya alin kana so wala way alin kana so nga fonna Gambia kato mam fen sota na man ko Gambia o Gambia mam fen sota na man ken tolti wala na e wulunda kono ala Gambian dion mbadin Gambian ko Gambia de atolata minna o mun tollet wala yatinna aketa Gambia woto Gambia la kanona la tanko anabe kalamenti ngamira o mali be kumpa birin carte fayo botala aliye taman seri jawolu menje birin firi fendala fat birin kuran kuntoto jiela mankoto lopitano la kolealu silolu latinya anim fensifa jama ngamiro o mali taman seri kendel tiko nyim maralo men nganyati ngi adama baro maralo kole adoron nem anillahi de tinya
a fele bi julobe be kufanding men diate bakela wol fanan ko sawonte man sakunda ka budgetol ledde da mennu tebulu kanamuru ko froseto pion sunyaro to ibe fengol dala fala juloli e dumala wol fanan be tala fala munana na tarako abuka ko nyama munana man sakunda abuka ta nyapi julol kanko wote kala ja barniaje buka keno itolle alo e menke itolle alo membe dum naban ko sota fengona na fulo hayna abebe tinyanna abebe dunna kasaro kono naban ko fele isan soli be sinna dulato manku kala mutaje nyimma sakundala budgetol kadun dame anika kenyamen kodol men kadum banko kan abebe tinyala gambia corruption o mobuko foko tank katum mobuka mo mala banko bekata corruption ote banko corruption o manke je fenti na manke ko adamala bije say moda fang buko fo katum man sabukaf say mune bekerin na banko kan nyine mu gambia kutoti bang gambia men tol nga aketa bang nyine mu gambia kutoti bang tol lafta gambia sifa men na bang banko kan afele bi setani bakata ngo yola kupempeng ka sambana banko kan wandi banko fulo dingol wol kane ka kelo kete la banko kan wandi banko mol kane tala banko ka wol ko ke la banko fengol kan tawot fo ya tol invade le ba kam taw banko nyapital kan ne ba sa wolel mal tol tiba wolel ya tol tabang munan ne la boda to e manta loje ye la yirol kanta aka ke wala nyama banko beto nin ko presono bal tema alla mo loja wala mo loja ali kantaro ke fongal al agrita men nako banko fulo man na sodla nyine mu luwat nyine ka ke banko be kam mol mem banko be mem independent state bar banko do molu kana wala ka duite la banko kan e katara fongal nyin la je ni benje nadiate e ko nyi muntalti abe safari yiri jumale balako kasama siro gambia yiro senegal yiro obe safari yiri jumale bal ye yiro tara mola banko kono ay kanana hanna bote ba ay duwo banko ke ka fo ngay suutele nyi munna yirolte wobe ke no la nyaabi gambian ko lal betu la nyine kono bang fo nyine kata num bang dulalu to bang fo nyine kake dulal to bang akamunda senegal marta gambia la ngam fanku mande independent state afele bi fo nyin koli be bata men kono fo nyi dingol dolu woli borte la satel la fente fo kidi fayo ni setano ni senegal sojaro men drombe nyapi kawo erial fo gambia sorjarol muneketa wala fo gambia dingol wolte fango kantano la ba bar nyimbe masakunda mansabembe nyato ala kala mutabalia anin aka kuoli kenyamen nyintek siloti me yalonko wala nyanta kala banko maranya siloti alinga pare way ngalo way ngato nyaf alinga pare ngalo way ngato nyafasa alinga pare ngalo way ngana banko kanta ntollem gambian ko luti ni tol be ka furgo nyola menu mu npp gambia dingolti mam fiset ni be kam banko kan bari itol fana mam fiset tol fanantide mbe gambia luwa kilingola koto alinga fero ke luwa e sabati ayelo ko anyanta lola nyame alin kana so modol kana ike fanke banku dindol kanko to lef samante yata abebe to lebu mobe yalon ne ko kuriya maralol be adam barola masakunda ko mobe yalon ne ko adam baro mamma sakunda fango fahamu ama long akake nyame andung atalon no la because alo wato fango ya dan mune batinna mbetula ngambulo la nyokan kamira ko jikobe jele nyimma sakunda ben kanadla iben kanadle ben sambalani ikam samba koro men kam fali majeba karte fayola nimbitema ku kolen doron fenda kolen kuran kuntu ji kuntu l'hôpital tinya banku dingol be sela na fele ye dingol ki ye immigration official ki sanni sign carte fawni sign tema italy dun taje be banko dingol talake idf ke be murundi na gambia kono ni wato ko nal be deportation da mala moy ni botaje bita jamani kadum banku dol fanan kan holan nin bla dol momo bulo ba ko to dingo man kayto so alon ko abe silo kanana kana nga fali en kabrim bi mansi amanya na motaren bar yemen promise a fele wulte bitake kan ay satu toure wo tata jela ko do ko te banna gambia fondin kelo hamole ma wore be borte na ta si jali murundina wol ko jarama ye ko do dile ya abule la jubo ko de nanata gambian kolu nyinta talin tide ko baroka talin fale nyamen ala talin konkoron kos wala sita nyinta man salim ti baroka mennu fa banku do ko onta man salim banku do ko man kan talin kerole men nyanta kala physically mentally anu nyanta able la kake banko e ka do ku wala nyam bari ndiamuta ntem fonyola wallahi ntem fonyola mbitami muna nam bem fonyola ni munna bankol ntenna banko tula je doli atnya hanning dolle be balanding
tonya bali akan wotati nanga murkoma nte Gambia nte sorendala mbita nyato le ntita koma andun tonyale be labanna andu wole be kala fana momo be jikirim fengo fena lonko ate labanna tonya doronne be labanna Gambia be kala Gambian kol damale tati Gambia be kala Gambia dingol damalla Gambia ti andu wole be sotola nimme fengo jikindi je ku ko la ta sotola atol luntangul mbe dam yamaro dilal atol men yal fengo jikindi ko soma Gambia le baliye mente mo kote alibe kuma kensen folla alibe kuma furim folla alibe jiki kensen on la ta sotonola wallahi ali dangal dandula dani man tana soto bar momo man dey dandule ta fulan janna momo man dey dandula ita fulan janna dang dame muyat dang idandula mole muti ko momuntu nyame lunta ya soto tale lunta yanta joyate lunta ya man ka fente men ya lonko isaf ko nyanta lunta jela ko telefisiata bari lunta ya fane na ne soto kadan damen ali fatan na man sa silotola ali ye Cairo le je Gambia wala ali sija ali o Cairo support ali yebo al dal bon na carte fa lun tambu ka carte fay wadde bankuto ali dey nganna man satombo ali dey ngatombo ka diata nyanyam ali si alla Cairo kan ali ko dal men so matin na kalmu Gambia dingol le ngali lonne wallahi billahi momo e nyin kolu tinya ita fala moy ko tan ka soma ngonto lebe Gambia ye kango soto ya ye ko bekeya wo man kanye fe ko wandi afane yake ko telafta kala nyame atakala Gambia banko kan nali be jikiri wala kal fongo jikindi ku ken sangol imagine nako param jumala kay al saba bodat alal hakiltu al Gambia tenko nyininka al sula Gambia tenko wala mun tol natol be la Cairo al ye business ol be dominate man tous kala man jaw yakala mbuka na palla marchandise kan je wo man kanya fo sal kaytan na tolunte fenti Antolunte fenti mune siya nin tolunte fenti imam menke no Guinée imam menke no Sénégal Mansakunda Maroc isina fo do makato bayla Gambia le ba fon tolle mo furingot al kambenta walla al kambenta ku furing walla al kambenta kuma kensan walla atakela al beji kirina barata kala bi al fiabe kala barata sotola Gambia be kala Gambia doronnati Gambia digon la Gambia barata keno la wandi molu la Gambia fo dol ka fo dohi dajela fi ken momut fi dohi dajela wallahi musoya fonye na musoye badal bara ata fulanjanna birayof wo mu musolti fat sen sabali musoya fay badal akay fi dohi dajela akay baro lay lifin barata tew fulanjanna ala nyininka bari Gambien dingolu nsi danjang fo wato do bari alinga feroke nga Gambia kendo londi ntolla Gambia men nsi sapu wala soma kama mbela tine kama wat fo wati do ala baraka bake